three. Good morning, Zomi panin nose tawh ngei nu le pa, u le naute dam ciat hiam aw? Zogam ahi zong leikiu liam Zomi u le nau khempeuh tungah Topan nopna thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah bang gen nuam hiam cih leh tu laitaka a thang vangvang, a kina gen mahmah Middle East peace tawh kisai maw? Tua pen tawmcik gen kik nuam i hih manin ah tuni-in i thupi ding pen bel kilemna tawh kipawl maw? Tua gen nuam hi ing ei. In ah Peace in Middle East ci-a lai sungah i zak, thu tuamtuam i zakte tuni-in tawmkhat gen kik nuam hang. Bang dingin ah peace ci-in ah, kilemna ci-in ah Middle East ah kibawl hiam cih pen a tangthu tangpi a i theihsa mah in beisa 2023 lai maw? October kha ni 7 ni-in ah lamet loh ngaihsut lohpi in ah, Israel-te gam maw, Gaza panin ah pawi kibawl laitak kisim in ah, tua laitakin ah mi bangzah bang si hiam cih leh 1139 bang si hi ci ahi ve maw? In ah tua sung panin ah mi 200 bang a hingtang in ah kiman in, tua bangin ah Gaza la uh migiloten man maw? Tua pen a tangthu i theihsa in i gengensa zong hi. Ahi zongin ah kuaten man hiam cih leh hih pen Hamas a kici terrorist migilote mat hi-in ah, America kumpite in ah hih Hamas-te pen leitungah terrorist ci-a maw, migilote nam khat a a ciaptehte uh hi maw? Tua hi-in ah tuate pen koi sungah om hiam cih leh Gaza sungah om in ah, Palestinian ci-in ah tua West Bank lamah omte ahi zong, Gaza-te ahi zong, amau pen Palestinian minam bel hi a tamzaw maw? Ahi zongin ah tua sungah organization khat ahi Hamas a kicite pen migilo hi ci-a kumpi, US kumpi in a tan mat ngiat hi ei maw? In tuate pen a tangthu ah bang kigen hiam cih leh, ua Israel gam a sim dinga kikoih hi-in ah, kuan support hiam cih leh Iran-te ahi zongin maw, amau a nung pana a na support uh hi-in ah, bangci dia molh tum dana a zat uh ci ni ei maw? In tua kima om migilo pawlkhat pen Israel sim dinga a zatte sungah hih Hamas-te zong na pha hi ci maw? Tua hi-in ah tua kipanin ah Israel in ah Hamas-te omna Gaza pen hong sim uh in, i theihsa mah bangin Gaza pen tu-in ah nakpi in kisim lua ahih cianga om theih nang zong hi nawn lo maw? In tua kawmkal ah tu-in ah kumpite in ah a diakdiak in ah US kumpipa in ah, bangci dia palai sem in maw, hanciam in ah tua gama om kumpite, leitunga om gam kumpite pawlkhat kaikhawm in ah, tu kha maw, October kha 13 ni-in ah, Egypt gamah, Egypt kumpipa hi El-Sisi maw, inntekna tawh amau tu kha October kha 13 ni-in ah letmat thuna nei uh hi cih thu hi maw? In tua letmat thuna kumpi bangzah na pai hiam cih leh leitung bupa kumpi lian 30 maw, gam makai 30 kihel in ah, tua banah international organization a kici, tua Arab League pana makaite ahi zongin, UN a secretary pa ahi zong, EU a general secretary pa ahi zong, FIFA a bawlung makaipi pa ahi zong maw, amau teng li zong tua takah na kihel thei hi ci. In ah hih hun sungah pen bang hiam cih a thupi mahmah, amau gam tampi a sapna lakah Iran kumpipa le a wunjipa a sap uh pen amau tegel lian in ah decline maw, nial uh sang lo hi ci. Tua in ah a kisam teng lakah amau tegel lian pha lo hi ci thu hi. In tua khit ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh, hih hun sungah hih Israel-te in ah gal a sim sungin ah kum 2 sung bang a sawtna ah mi tampi tak si e maw? Theihsa mah bangin 1139 Israel-te thakhat a si. Tua banah gal sim sungin ah Israel galkapte 319 bang si ci hi. Hih kum 2 sungin maw? In ah ahi zongin ah hih en kik leng ah Israel gam in a tangthu tampi tak nei. Tuate sungah ni guk gal, Six Day War ci, ni guk gal simna zong om e maw? Tua sungah amau kima om gamte tawh a kidona Israel-te galkap pen 776 si ci ahi ve. Ahi hang tu tunga Hamas-te tawh a kidona uah 913 si hi ci. Tam si zaw lai e maw? Tua hi-in ah Israel-te a ding zong thuaksapi khat hi ding maw? In ahi zongin ah hih bang danin thukimna ngeih uh ciangin ah kumpite, dena i gen kumpi 30 le kipawlna makai lite maw? Tuate mai-ah kumpi li in ah hih thukimna lenmat thu hi ci maw. Tuate sungah kuate kihel hiam cih leh, Turkey maw, Turkey kumpipa, ei kumpipa Pu Trump. Tua ciangin ah Egypt kumpipa a inntek maw, LCC ahi zongin ah Qatar kumpipa maw, amau teng li in ah a mai-ah lenmat thu in ah kilemna bawl uh hi ci maw. Tua pen a tawntung kilemna om ding a, lenmat thuna hi ci. A nungah, amaute nungah kumpi gam 30 ate le hih kipawlna lite zong tu in ah lenmat thuna kilei hi ci. In ah hih hun sungah bang om hiam cih leh Pu Trump in zong gen, a si teng zong a luang hawm in hong puak kik un la, a dam lai 20 teng zong a kim in hong puak kik un ci. Tua in a dam lai teng cidam in ah kikhah khia khin ahih manin ah tua pen a lungdam huai maw. Ahi zongin ah hih takah bang thu om hiam cih leh, i tila mite in, Israel ten pen hih banga a kikhah khiat theih nading uh a, hua lamah Palestinian ten amau nget khat nei e maw. Tuate sungah a nget uh nih le thum om in ah, tua sungah khat pen bang hiam cih leh Israel te matgal mi teng hong khahkhia un cin, tua sungah amau hih luang mi 20 a kikhah nading le a luang hawm teng a kipuak kik nading a, amau mi tul val a mat uh khahkhia ci ahi ve maw. Tua in tu laitakin ah tua pen leitungah a thang vangvang ci ni. Tua hi in ah hih sungah pen bang gen nuam hiam cih leh, tu in ah lenmat kithu khin in ah i Pu Trump te hong ciah khin ta, kumpi teng zong amau gam tek a ciah khin. Ahih leh Hamas ten ah a kiciamna taktak a zui mah ding hiam cih pen tu laitak a dot ding maw, ngaihsut ding pi khat hi. In ah hih Hamas te pen kua tawh kipawl hiam cih leh, i cihsa mah bangin ah tua kisapna hong pai lo Iran te tawh ahih ciang a, Iran ten bang ci ding, thu tampi hong om lai ding. Tua kawmkal ah a langlam ah hih bang dan kibawl, kilemna a kibawl laitakin ah kilem loh nading a vaihawm zong na om veve thei e maw. Tua a ding a, a palai ahih kei leh a tanu sem a gim tuam deuh zong na om kha thei ding maw. Diakdiakin Iran tawh kipawlte hi leh, Iran kuan pawlpi hiam cih leh Sen kumpite cih khawng ahi zong maw. Tua ciangin ah Russia kumpite cih khawng. Tun Russia te le Ukraine te a gal kidona uh zong a man nai lo. Tu laitak tua mahmah zong buaisan in ah hih EU lam khawng, Europe lam khawng ah tun hih galvai pen nak a hun a gin mahmah hi. Tua ahih manin ah Middle East ah kilemna takpi om diam? Tua mah bangin ah Europe ah kilemna takpi om diam? Lai Siangtho sungah i et ciangah pen kilemna pen mi khempeuh in deih ahi hang, kilemna taktak pen Prince of Peace ci a maw, kilemna kumpi taktak pen Jesu Khazih bek hi ci-in i Lai Siangtho sungah na gen in ah, tua ahih manin hih bang sepnate pen hong tangtung zo mah ding hiam cih pen ngaihsut ding tampi tak om hi. Bang bai zongin ah Middle East ah kilem nading vai kibawl khin ahih manin ah Gaza le Israel gamah Topan daihna hong piaksak hen la, Abraham suante maw, Isaac suante, Jacob suante, diakdiak in tu laitak Israel gamah nopna om ta hen cih hih lai mun panin a puak hi ni. Topan thupha hong pia ta hen.